Ok, mv deix mbuo nyei sieqv-fun yiem maaih deix ninh mbuo buo dauh buo muoz-sieqv oc. Ok, buo sieqv maac, buo sieqv maac liuz, mv baac yietc dauh yiem yietc norm dorngx lorqc, maaih dauh yiem Germany, maaih dauh ni yiem haaix? Ok. Liuz ninh mbuo ih hnoi duqv daaih taux naaiv daaih caux yie mbuo buangh yie mbuo nyei naaiv nziaauc. Liuz a'hneiv gau, laengz zingh haic lorqc, laengz zingh haic ninh duqv taux naaiv daaih buangh. Faam oc, meih faam haic. Liuz duqv buangh ninh mbuo yietc zungv nyei naaiv a'hneiv gau lorqc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh aqv. Ok, laengz zingh. Deix aengx taux, naaic aengx taux daaih. I dauh naaic oc. Haih naaic. Haih naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv buangh. I dauh gaav nyaam, dauh gaav miauh, dauh gaav nyaam haih. Laengz zingh oc. Yie ziux deix mingh. Dauh muangx wuov ninh mbuo i hmuangv. I hmuangv. Ninh mbuo taux naaiv lauh deix lorqc. Longx hnyouv. ก็บอกแล้วเราเล่นทุกปี เก็บไว้ เก็บไว้อยู่ ไปไหน Gaav naaic naaic wuov. Haiz gaengh. Meih gorngv deix waac haic jienv naaiv gaax. บอกให้หวานละ เพราะในนั้นนะ Gorngv deix haaix nyungc fai gorngv deix waac haic jienv fai. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh daaih yiem biauv nziaauc muonz, nziaauc yiem muoz-doic, yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yie mbuo jiem nyaanh, ih zanc kouv taux jiem nyaanh, ninh kouv taux daaih hnangv. Nyanc haaix deix lorz haaix nyanc naaiv oc. Naaiv laengz zingh oc. Dauh yaac benx dorn oc. Benx dorn ninh caux jienv daaih ninh mbuo maaih biei dauh biei hmuangv zungv daaih. Maaih dauh gu'nguaaz lorqc fai nyei caux jienv. Nor meih heuc haaix nyungc? Gauh Mingh oc. Longx hnyouv duqv buangh oc. Longx hnyouv daaih, longx hnyouv duqv buangh oc. Tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem ziux goux meih mbuo oc. Meih gorngv deix waac daaih jienv naaiv. Yie zuqc bun yie maa mbuox mv baac yie jangx mv duqv, yie zuqc hnangv nor heuc oc. Ok, laengz zingh oc. Da'hnyangx yie zoux gau sou mv duqv mingh, laengz zingh Tin-Hungh, yie da'hnyangx zoux sou mv duqv. Wuov norm heuc, wuov norm hoc yie ndortv hnyouv nyei oc. Mbuo wuov gorngv jienv caux fu'jueiv yie mbuo daaih buangh wuov nyei sienx faix wuov, mv baac zoux gau mv duqv daaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Tin duqv daaih, se gorngv da'hnyangx daaih nor, yie mv duqv haaix daaih naaiv buangh mienh muoz-doic, buangh nyei nauz mbuo nyei ziouc za'gengh yietc zungv mienh muoz yaac zipv duqv mbuo longx haic, ninh mbuo maiv hnyouv winh yiem zingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv dongh beic hopv nyei caux ninh nauz mbuo nyei ziex, zuqc zungv nyei ziex nauz mbuo zungv ziex, za'gengh longx hnyouv haic taux naaiv duqv buatc taux zungv, za'gengh longx gorx, se gorngv yaac zuqc gu'nyuoz. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyungc, yie mbuo mv haih maaih banh zeic haaix daaih duqv taux naaiv. Zinh ndaangc haiz mienh gorngv zoux sou daaih nyei guoqv naaic za'gengh baac zuqc maaih 100, 100 waac nyei ziouc daaih haih mbuo zuqc zoux daaih yie mbuo naaic 100 waac, 10 waac, yie mbuo daaih se deix da'hnyangx yie tov daaih mv baac janx ninh mbuo mv bungx hnyouv yie tov aqv. Yie ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei mbuo gamh nziex nyei daaih mv nzuonx. Nyei fu'jueiv nyei naaic gorngv ih hnyangx heuc nyei dorn dorh yie zoux huov ninh nyei, ndongc wuov dorh yie zoux nor haih duqv daaih nor, aa maa oix mingh mangc aa maa nyei muoz-doic wuov, aa nziec aa nauz mbuo, aa nziec mbuo yiem naaiv bung. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Yie mbuo mingh naaic yie mbuo za'gengh maiv yietc nyungc dunh yunh nyei mingh taux naaic zoux ziex nyungc. Yaac nzengc nyei naaic gorngv, Maa, yie สัมภาษณ์ naaic mv dungx dapc hepc, mv dungx dapc norm tauv daic oc. Zorng duqv yaauc, mv baac dapc jienv hepc mingh dorngc, mv baac ziex nyungc mbuo haaix jangx zoux dorngc nzengc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mienh bun janx สัมภาษณ์ bun nyei mangc jiex bun mbuo haih zoux duqv yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux yie nyei maengc, Tin-Hungh njoux yie mbuo yiem mienv cuotv daaih oc, bieqc taux hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mv baac maaih ziex nzunc yie mbuo corc kuv jangx sienx, yie mbuo hnangv siang-sienx, hnangv naaic hnangv sienx nzuonx baengc hnangv nyungc, mv taux ga'naaiv hnyouv liuz, mv hiuv duqv bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Nqa'haav yie mbuo yaac mingh yiem wuov เชียงคำ oc, yaac kuv sai-diex njaaux yie mbuo, njaaux taux Ging-Sou nyei jauv, njaaux yie mbuo bieqc ndo taux Tin-Hungh nyei jauv cingx daaih yiem naaic zoux yungz daaih. Yie maaih guaax faix ziangh hoc nyungc-nyungc naaic bangc Tin-Hungh nyei qaqv nzengc. Lungh muonz mv maaih cie, mbuo naaic jomc ga'naaiv mv maaih cie, mv maaih nyungc oc, yietc hnoi naaic cie bieqc zuqc hnangv lungh muonz guaax daaih. Nyiemv nor mbuo jiez sin daaih daux gaux hnangv, ninh yaac guai longx mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie bangc Tin-Hungh qaqv ziex nyungc gengh Tin-Hungh njoux yie. Nyei dorn naaic ninh benx wuov mba'zin nyei baengc, mv baac yie mv hiuv. Janx-kuh mbuox ninh, meih mv dungx mingh doqc sou oc, mau haic, maiv qaqv zuqc oix mv zaic hnoi yangh nyei kuonx. Mv baac yie maaih hnoi naaic yie dorh ninh mingh lorz ngorc wuov เชียงคำ dongh ngorc yiem โรงพยาบาล zoux dongh ngorc lorqc, mv baac ninh เปิดคลินิก daaih liuz aqv, ninh naaic ตรวจ mba'zin nyei baengc nyei janx-ngorc oc. Ninh ตรวจ ninh gorngv, Muoc, muoc, meih hiuv nyei, meih nyei dorn naaic benx mba'zin tong nyei baengc aqv. Wuov norm hoc naaic mbuo maaih Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mbuo benx baamh mienh naaic mbuo hnyouv naaic ndortv nzengc. Naaiv duqv zuqc buoz-zorn mienh nyei baengc mbuo hnangv haaix nor haih maaih nyaanh zorc duqv ninh jiex. Yie naaic nyiemv gorx, ninh mbuox yie gorngv ninh duqv hieh hnyangx oc, mv dauh dorn. Aa maa, aa maa nyiemv zuqc hnyouv laeh. Maa, yie se gorngv yie daic naaic, yie mingh yiem caux Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv yie mv daic, aa maa mbuo mingh nqa'haav. Yie daic naaic mingh yiem caux Tin-Hungh ndaangc, maa mbuo mingh nqa'haav. Se gorngv yie mv daic naaic, maa mangc maah, วันจันทร์ naaiv yie mingh doqc sou duqv lorqc. หลังจากนั้น ninh gorngv ninh deix baac ninh nyei sienx fim zorc ninh ganh. Kuv norm baengc mv keih, yaac mv zuqc paaix, yaac mv zuqc zoux hnyouv. Wuov hnyangx yie corc nzuonx mingh, mienh muoz-doic dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac hnamv mbuo, yaac taaih mbuo nyei oc. Hnangv mbuo zoux hnyouv mbuo yaac mv zoux baeqc hnangv sienx nyei mienh nyei, ninh mbuo yaac gengh taaih mbuo nyei liuz. Ninh gorngv, Naaiv, naaiv meih nyei guaax zinh ndaangc, meih nzauh duqv kouv gau, nyiemv duqv kouv gau, naaiv gaax nyei guaax dauh benx haaix nyungc, hnangv haaix nor paaix naaic fai haaix nor? Gorngv, Mv paaix lorqc, dongh wuov Tin-Hungh benx ndie-sai zorc ninh longx daaih, mv benx haaix nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo naaic ziex nzunc, wuov zanc yie mbuo yiem bangc hitv jiu-baang naaic, nyei baeqv naaic yietv taux la'baaix hnoi nor ninh mbuox oix zuqc zuov ndeic aqv, ndau ninh naaic yie mbuo naaic zoux ndeic, yie mbuo mv maaih zoux ndeic nyei ndau wuov cong-mengh oc. Faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv mingh mangc haaix deix dorngx maaih ndau, yie mbuo mingh zaqv. Ninh mbuo naaic zoux ndeic nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc mingh lorz ndau longx nyei, hungx hungx gox nyei cingx zoux duqv nyanc nyei. Ninh mbuo mingh go jiex, mv baac yie mbuo yiem fatv jiex, mv baac ninh mbuo nyei yiem ndeic-hei, yie mbuo yiem ndeic-hei. Mv baac ninh gorngv taux mbiauh zuoqc nyei ziangh hoc, ninh gorngv mbuox yie mbuo, Mi'aqv, ih hnoi la'baaix hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo mingh mbenc daaih, วันอาทิตย์ naaic yie fuqv sai-diex mbuo daaih zoux la'baaix oc, yie mbuo nzuonx aqv. Ninh gorngv, M'siaa oc, liuc nziex longx liuz aac, se hieh dungz guanh naaic, yietv bieqc liuz ndeic nor meih mv zuqc hnamv loh, ndau wuov njang nzengc mv zuqc jamv aqv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo wuov yie mbuo naaic, yie mbuo yaac nzuonx ninh caux zuov ndeic, mv baac ninh nzomc hietc tongv cuqv, yie mbuo nzomc biaa tongv. Mv baac ninh zuov jienv hieh dungz guanh bieqc ninh ndeic nyanc liuz ninh duqv zoqc gorx. Yie mbuo mv zuov, yie mbuo nzuonx mingh mbenc, gorngv yie fuqv sai-diex mbuo mingh zunh doz naaic norm laangz nyei. Liuz mienh muoz gorngv mbuox yie, Liuz nyaam aac, liuz nyaam, meih gaanv faaux mingh mangc gaax meih ndeic hieh dungz hlo gorx, bieqc meih nyei ndeic mingh nyanc nzengc meih mbiauh yaac mv hiuv. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh, hieh dungz naaic gengh hlo gorx daaih yie mbuo ndeic jiex, mv baac yie mbuo nzomc mbiauh naaic, zorng baengh naaic, ndau wuov ndau baengh nyei liuz nzomc jienv mbiauh naaic norqc, norqc nzaaux nzengc norm dorngx naaic, maaih norm dorngx naaic jangv nyei lomh ndau mbuo hnaangx dienx nor mv maaih mbiauh cuotv. Hieh dungz naaic yaac dorv yie mbuo mbiauh yaac mv nyanc. Bueix jiuc komv daaih bueix jienv naaic bueix mbongc nzengc, mv baac yaac dorv yie mbuo mbiauh yaac mv nyanc. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo baamh mienh zuov naaic mv hnangv Tin-Hungh zuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac hnyangx naaic ong liuz naaic mingh doqc Ging-Sou ระยะสั้น oc, gorngv yie fuqv sai-diex mbuo songx mingh yietc hnyangx naaic mingh yietc hlaax nyieqc fai ih hlaax mingh nyieqc mbei jangx duqv yietc hnyangx naaic mingh yietc zuqc mi'aqv. Liuz naaiv mienh camv zatv liangx naaic yie mbuo yaac daaih ong liuz mingh doqc Ging-Sou, yie mbuo daaih maiv zeiz hoqc zaqv lorqc nor, mv baac mienh camv zatv liangx naaic, ninh mbuo zaqv ndaangc naaic, ndau wuov miev hlaax ndaauv naaic, ninh mbuo buov buatc zuqc daam jienv ninh mbuo buov orngx liuz mingh doqc Ging-Sou nzuonx daaih yie mbuo zaapv ziangx liuz, buo hnoi lungh ndiev hnangv ninh mbuo buov mbuo mv haih hnamv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc gan jienv ninh mbuo buov. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo mbiauh naaic longx gorngv hnyangx naaic lungh hlaax gorx liuz, haaix dauh yaac mangc gorngv nzung ndeic naaic zoux hnyouv mbiauh ndongc wuov longx nziou maeng nyei dinc daaih dinc wuov liuz haaix ndau naaic mbiauh hnoi yangh nyei lungh hlaax daaih daic nzengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo buov liuz naaic yietc diuh ndiangx mbuo mv zuqc nzauh. Buov liuz naaic mbiauh longx gorx liuz haaix dauh buatc haaix dauh gorngv yie mbuo naaic mbiauh longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh, ziex dauh mienh gorngv taux yie mbuo nyei loz-ndeic-hungh mv baac mienh yietc nqa'haav hnyangx baac mingh nzauh duqv ziex duih sopc nyanc. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz jangx taux Tin-Hungh njoux yie nyei maengc, yie ganh buangh zuqc nyei maengc. Ziex nzunc Tin-Hungh njoux yie yiem daic nyei kuotv cuotv daaih, nyei maa mv nangc longx, yie nzuonx mingh mangc ninh. Nzuonx mingh yie naaic yietc gau haaix ndau mbui naaic yie mv la'guaih longx m'zing mangc. Yie naaic wuov yuoqv gorx liuz zorqv hungh dangx corng jienv liuz zorqv gu'don, zorqv wuov paan longx don jienv naaic gu'don guaic liuz zorqv hungh dangx gomv jienv liuz zien, zien suangx mingh an jienv leiz go nyei nyungc waac. Liuz muonz naaic yie haiz ndaamv muonz beiv yie haiz pokv deix dangh yietc gau naaic yie mv guaih longx m'zing mangc. Yie yietv longx m'zing mangc naaic douz naaic njaangh daaih njaangh gengh ngoi yangh nyei. Yie daaih ziex joux sin daaih liuz zorqv wuov muoz-dangx zoi, zoi cuotv da'nyeic, zorqv paan lomh cuotv da'nyeic mingh yaac Tin-Hungh tengx yie mborqv hiuv kuv jangx naaic douz naaic njaangh njaangh ngoi yangh nyei, mv baac yietc zungv naaic dingh nyei nyuav. Daaih yietc norm, yietc norm hopv naaic daaih douz siou naaic opv daaih ong buangv nzengc, gaengh naaic yaac sorn jienv nyei. Saav Tin-Hungh mv bun Singx Lingh heuc yie nyungc, yie gengh liemh nangh ziec daic, ziec taux nyei maa wuov nor, yie daaih gengh liemh nangh daic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, haih gorngv deix joux laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, kungx gorngv joux waac domh gorngv maac nyei gorngv hnangv. Gorngv liuz naaic yietc zei hnamv yietc zei gamh nziex zien naaic dangh mv haih jorm aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc hnangv dauh ih hnoi fin-saeng yaac gorngv njaaux nyei waac oc. Mv gunv mbuo yiem haaix yaac baac, gorngv mbuo sienx kaux yaac bangc Ziouv nyei qaqv, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo, Tin-Hungh yaac bun Singx Lingh yaac mbuo yiem aqv. Duqv ziex nzunc jangx taux, jangx taux ndau wuov yie mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei nyungc bangc, jangx zuqc nyei youz mbuo nyei nauz mbuo nzuonx daaih mingh Canada nzuonx daaih nyei nauz nyei fu'jueiv naaic nyiemv gorx yie mbuo ba'laqc kouv jiex ndaangc, yie mbuo yaac mv haih njormh, mv haih daux gaux weic nyei guaax fun nyei aqv, ba'laqc butv jienv juangv yaac hopv daaih. Bueix gau ndaamv muonz yie mbuo nyei nziemaac mbuo naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jaa-maac naaic ninh haiz sing mienv nyei oc. Liuz naaic ninh mbuo nyei nauz mbuo naaic bueix nyei ting, yie mbuo bueix biauv gen. Nyiemv gorx ประมาณ yietc norm i norm ziangh hoc jiez sin daaih cuotv mingh, mbuo gorngv mbuo zuqc daux gaux zuqc mienv nyei, za'heix daaih nor mbuoqc duqv oc. Yie cuotv mingh gorngv mbuo nyei nauz, mbuo nyei miangh miangh aqv miangv, mbuo zuqc daux gaux tov dengv Yesu nyei mbuox zuqc Saadaan hnangv naaiv nyei oc. Gorngv mbuo sapv mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo daux gaux baac hnangv nyei fun yaac za'naaic guai mi'aqv. Liuz nqa'haav muonz nyei nziex, nyei maah buoc nyei nziex gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh lorqc, ninh gorngv mbuox yie, nyaam aac nyaam, dieh muonz mbuo daux gaux Ziouv deix oc, mv dungx bun gu'nguaaz nyiemv, nyiemv lauh haic, korv-lienh haic gu'nguaaz. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux ih hnoi fin-saeng zuqc nyei doz yaac doix nzengc dongh mbuo hnamv nyei oc. Ziex dauh mbuo mingh da'laatc maaih dauh janx hnangv zanc gorngv, dorc aac dorc, meih sienx Tin-Hungh ih hnoi gaax meih hnangv naaiv hiuv, weic zuqc dorc nyei waac naaic mv hnangv ganh dauh nyei waac nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tiuv ninh mbuo buatc taux mbuo mv gorngv mbuox, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv hnangv ganh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh camv yaac laengz zingh mienh muoz bun ziangh hoc yie oc. Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh dongh mv sienx nyei ganh longx Tin-Hungh oc. Yie naaic sienx Tin-Hungh daaih yie buatc, yie buatc nziaamv, yie mbuo mingh ndeic naaic nzuonx daaih nziaamv siqv nzengc, yie mbuo yaac mv benx hnyouv mbuo daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv haih nzaaux nzengc, haih nzaaux nzengc Tin-Hungh nyei buoz-nziaamv haih hingh jiex nzengc. Jiex nyei nqaai yie yaac buatc ndau wuov louh nqorngv naaic yaac yie buatc louh dongh hnoi zanc yie buatc zoux ciouv bun yie mbuo mv baac ndau wuov maiv maaih haaix nyungc haih zoux hoic mbuo duqv. Se gorngv mbuo sienx kaux yaac bungx dingc Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc ndongc yiem. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yietc zungv duqv benx mienh muoz, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, za'gengh longx hnyouv haic, duqv buangh dauh dauh mienh muoz-doic oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Gorngv waac naaiv naaic gueix yiem Taiv deic daaih oc. Wuov jienv bun wuov deix ninh nyei hieh zungx nyei baeng daaih nyanc ninh mbuo mbiauh oc. Wuov deix nyei mienh zuov jienv ninh mv zuov daaih hieh zungx bueix naaic, hieh zungx mbuox wuov deix hieh zungx fun hieh zungx faav haic, mv duqv daaih nyanc. Naaiv yie mbuo Tin-Hungh nyei mienh nyei mbiauh nyei wuov. Yie buatc norm dorngx naaic gengh maaih leiz longx oc naaic. Daaih hieh zungx haaix ndau mv bueix, caux bueix wuov maengx mbiauh lui naaic, bueix zuqc mbiauh waaic, bueix naaic njang nyei dorngx jiuc daaih bueix jienv naaic. Liuz zunv nor wuov deix yaac za'naaic mv daaih, mbuo buatc Tin-Hungh qaqv naaic longx oc. Mbuo Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo za'gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh tengx. Naaiv ninh mbuo heuc in biangh wuov, in biangh, in biouv yiem naaiv gu'nyuoz maengx naaiv. In biangh in biouv. Norm bung kuqv cuotv hnangv, kuqv biangh hnangv. Deix mangc ga'deix, lai-nqungc mv deix, lai-nqungc nzueic ga'naaiv, lunx nyei nzueic ga'naaiv. Ndau deix maaih i buo norm. Im lorqc ni, i buo norm biouv, biangh nqoi liuz norm kuqv nqoi hnangv, kuqv nqoi daaih hnangv. Mv deix maaih deix nqoi daaih cuotv biouv nzengc daaih, mv jangx ziux maaih buo maaih deix cuotv biouv daaih. Mv jangx mangc daaih ziux jienv. Deix maaih norm nyei ga'ndiev. Maaih deix miev yaac cuotv daaih. Maaih zungh, maaih zungh. Yie ziux dien bun mangc. Zungh naaiv la'gorx sung. Biouv nzueic nyei lorqc, mv baac maiv haih paaix. Paaix mv duqv, paaix nor janx buatc nor janx zorqv aqv. Hungh jaa buatc nor, ninh mbuo zorqv aqv. Daaih gorngv nyauv mbuo, zoux nzueic, zuangx nzueic. Deix la'biangh baac nzueic nyei lorqc. Yangh mbuo nqoi deix baav. Mbuo jauv biangh nzengc aqv. Nqoi baac aqv, maaih deix dien, maaih deix dien nyei naaiv. Mbuo nzoih nqoi daaih nzueic nyei camv nyei. Mbuo jauv